ngwipyaw kabu gara wunli lu ai nhtoi rai nga u ga law. Dai ni anhte hpe jawm madat hkam la na matu lata da ai mungga npawt chyum ga gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 27, kaji 11 kaw na 13 rai nga ai. Ja pawt yu rawt wa ai hte, kabu hpa mungga nggwai hpe, gap madat let myit pyaw pyaw, mungga hte rau sa hkrung ga law. Yaku chyawm gaw, yu u, nye hpu Esaw amun tu ai wa rai nga ai, ngai gaw akrin sha re ai wa rai nga nngai. Wa ngai hpe masawp yu na ra ai nhten, shaloi shi a mat e hkalem ai wa ngai tai nna, shaman ai mahtang gaw n lu la, matsa kau ai chyawm ngai hkrum sha na ra ai, ngu nna kanu Rebekah hpe htan wu ai. Rai timung, kanu gaw, ngai sha e, nang hkrum ai matsa mawa gaw, nye ntsa e mara u ga, nang gaw nye a ga she madat u, bainam kasha sa la wa rit, ngu wu ai. Mungga ga baw gaw, shaman chyeju ginlen ya ai kanu, ngu ai re. Moi prat na Hebre masha ni hta grai shareng ai htung lai langai mi nga gaw, hpulat aya, ngu ai rai nga i. Kasha alat hpe shareng ai a yaw shada lam gaw, Karai hpe ning shawng dat chye na matu rai nga malu ai. Shing rai, kawa ni asak aprat ugut kawa jang, kasha alat hpe wunli hkringhtawng bai shachyaw da ya ra malu ai re. Dai majaw, Isak mung kasha Esaw hpe hpulat aya wunli shaman chyeju jaw hkyen taw nga ai hpe, kanu Rebekah na chye lawm nna, kanau Yaku hpe mahtang ginlen kau ya ai lam rai nga ai. Ndai mabyin hpe chyum ninghkring nkau mi gaw, kanu Rebekah woi masu hkalem ai majaw, Yaku a asak hkrung lam hta yak hkak jam jau ai lam law law hkrum sha lai wa ai rai lu ai, nga nna tsun ai ni mung nga malu ai re. Rai timung, dai hku n re sha, kaga lam langai mi hku nna myit yu ga, nga yang, kanu ni gaw hkritung kaw na kasha ni hte aten hpring arau asak hkrung taw nga ai ni re ai majaw, kasha ni a lam hpe kawa ni hta grau nna chye na ma ai hpe, Luka laika daw kaba 2, kaji 19, kaji 51 hta Mari gaw byin hkrum ai lam mahkra hpe shi a kraw hta e matsing da ai, nga ka da hpe yu yang, kanu ni yawng gaw maren sha rai na re, ngu nna kam ai. Kaja wa anhte kawa la ni gaw, tinang a kasha ni a shangai nhtoi hpe pyi atsawm n lu matsing lawm nga ga ai re. Dai majaw, Esaw hte Yaku hkan nau hta, kadai kaw gaw kaning re kamram ai atsam marai machye machyang ni nga ai gaw, kanu Rebekah atsawm sha chye ai majaw, ya dai ni du hkra, mungkan hta Israela amyu ngu ai, Karai e lata la nna, Karai Kasang a mauhpa hpung shingkang hpe shapraw shadan dan lu na matu, Karai a amyu re, ngu nna masat da hkrum ai gaw, Yaku kaw na rai nga ai hpe, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 32 kaji 29 hta mu lu nga ai. Ndai gaw, kahpu Esaw hta nau n mai kam na zawn re lam ni hpe kanu mu chye ai a majaw, kasha Yaku hkrum sha na, kawa a matsa mawa dagam dala ga hpe kanu a tsawra myit hte gwi gwi asum hkam ya na nga, Yaku hpe pahkam ga jaw nhtawm, kawa Isak a shaman ga hpe woi ginlen ya ai majaw, Israela myu sha ni gaw, dai ni du hkra mungkan hta masha n-gun mi n law tim, grai dan hkung galu kaba ai mungdan langai mi tai nga masai re. E, ndai mabyin hta, Yaku gaw kawa a shaman chyeju hkam la ra ai Karai a mahkyen masa hpe, kawa Isak n dum n chye tim, kanu Rebekah a wenyi myit shingran hte mu dinghkren da nu ai majaw, shi a tsawra myit hpe arang shatai rai, kawa Isak a shaman ga hpe woi ginlen ya ai a marang e, Yaku a matu mara Israela myu sha ni gaw, kahpu Esaw a matu sha n-ga, mungkan shinggyim masha yawng hpe yubak mara kaw na hkye la na, Yesu hpe shangai dat ya ai amyu tai wa masai re. Dai hte maren, Karai Kasang mung, mungkan shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Yesu hpe si hkam shangun nna, anhte hte lamu ga aprat htum hkra arau nga let, hkye hkrang la ai chyeju lu la na matu, Mari hpe singgat shatai let, ginlen dat ya sai rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, Rebekah hpe kawa a shaman ga woi masu hkalem la ai wa re ngu mu na malai, kamram ai wa hpe sut madu kunhting shatai ai lai ladat hte, kanu gaw kawa kaw na shaman chyeju woi ginlen ya ai zawn, dai ni anhte mung, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 16 hte maren, kawa ni gaw asut wunli hkringhtawng jaw, kanu ni gaw makam hkringhtawng shachyaw ya rai nna, Rebekah zawn shaman chyeju hpe ginlen ya chye ai ni mung atai nga ga law, ngu nna, ndai mungga hte shitsam n-gun jaw dat nngai law. Na la hkam la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.